Headline.Chejinso meme non pu anta Karbi Anglong Arlo inglong kedo akarbi arat Atum keso kachevan peja pen charchong nang bomlang jakhongpo niphai inkoira troxy arni Lakha krepli Korkanthi constituency Arlo Samelangso police station keparlo Jenglong Mohori Rongpi Arong amekar Bidya Ronghang achor keso dat Sika Taropi arta thongkebra trok bagdolo alangli keso kacholong lokajok chikloi jon bagdolo kapangji laswang bongpen keso kachelangji Aphan pura hempen Samelangso an kevangji Aphan Rong arat Atum peja pen nang charchong siwanlo Jenglong pen Samelangso an kevangji Aphan akisung thepi khangjang athe kahelo 20 km sosela pen towar ke mese non pu anta avelang inglong arlok atowar lang roy lang sulang mek nang parnang jita dopik tangte kolo Karbi Anglong development akam kiklem konat lo development kai ke amat Team Karbi Anglong ke theke dinga tum mai meeting along kaning je ade angchun along kachibi BJP a sarkar ke wang pen ke Karbi Anglong atokano melang towar mesen lopu development akam klem pik lopu bonta inglong arlok kedo akarbi Atum ke pini arni anta mesen alang jundun long lelang lapen mesen atowar chileng dunlong lelang keso kachelang je Aphan sub center anta avelang akai ta inglong kedo akarbi Atum ke kisung dunlok pusi jenglong arat Atum ning ripon tangte ke AACCM Dr. Jenglong Mohori lapen Korkanthi MSc matet ke AAC chairman Rajuti soahin pen jenglong arat Aphan komen tu si kisung pajok dunpo mesen ke dam ke wang atowar komen tu loklempo mesen keso kachelang je Aphan men tu lovar sai pipo Koloni Ben Drubo Beijing Thong Pay News 24/7. Ôi.